Hola, mi nombre es Pedro José Peña Rincón y junto a mis compañeros Santiago Duarte, Jaider Esteves y Ana Hurtado hablaremos sobre la auscultación del área pulmonar en caninos. A continuación procedemos a delimitar el área pulmonar, la cual está comprendida por el límite craneal, el límite dorsal y el límite ventral, con el fin de ubicar el fonoendoscopio de la forma correcta para una buena auscultación. La delimitación caudal la podemos tomar de una línea perpendicular al suelo desde un ángulo caudal de la escápula hasta el olecranón. Y esta puede variar mucho dependiendo del estado físico y de la raza del animal. Para la parte dorsal se trazará una línea paralela al raquis desde el ángulo dorsocaudal de la escápula ante la penúltima costilla, la C11. El ángulo dorsocaudal de la escápula a la antepenúltima costilla, que es la C11. La ventral inicia desde la tuberosidad coxal a la costilla 11. Luego de la tuberosidad isquiática a la costilla 10. Y por último, la parte articuloescapumeral a la costilla 8.